Chini Tipra o, especially chwng Tiprasa ba chwng Tiprasa ni area no ma rwnai, chwng Tiprasa ni kok no salainai. Chini Tiprasa ni je area o je politics je chini Tipra o tongmani o naikha hwnkhe no chwng oro jaga tabuk video through o lama o chwng tak tongma nugwi tong. Flag, o flag culture je flag kailaimani oro jaga o kwbangma party ni phano wngnai, jepha party ni wngthung bo important ya, important khe no o flag kailaimani je culture, o culture se chini oro jaga o bono naiwi buini state bai khe chwng compare, jodi chini North East bisingni buini state bai khe chwng compare khaikha hwnkhe no belai no chwng pherjak khe nugo. Twma jaga o chwng pherjak khe nuk hwnmani le buini state o chwng naikha hwnkhe no omo hai khe chini North East bisingo omo hai khe flag kailaiwani culture nukya wngwi buini state o. Khe chini oro kheno chini Tipra o kheno chini Tiprasa o kheno belai no chini Tipra o kheno politics no belai khe interest romani chwng nugo. Bui bai jodi chini North East ni bisingni alka state o bai sulkha hwnkhe no chwng belai no interest romani nukjago. Kheno o interest roma bai no chwng tini hai o dole dole kaisa culture, kaisa festival hai kheno kaisa dongkhla rok tanglaiwi, dongkhla tai mwsalaiwi ba kaisa miking khaiwi dole dole kheno rally rok khailaiwi jaga jaga rok bodol bodol khe khailaiwi. Omo hai culture chini oro jaga kheno nukjago, buini state o wngkheno omo hai culture belai no kom no nukjaya no kwlaiwi thango. Omo hai je flag kailaimani bodol bodol khe mono festival hai khe music rok mane dongkhla rok twilai mwsalai rwlaimani hai khe buini state o kheno nukjaya. Khe omo no chini oro jaga o bo ani mote hwnkhe ang buini state o je tabuk chwng buini state o thango ta Naga thangdi, Mizo thangdi, Meghalaya thangdi, borokni state o je chwng culture nugo, o culture hai kheno nijini state o bo tobowani muchugo. Hwnkhe omo hai culture hwnkhe no yang North India ni culture kwlai thango. Khe nini mote le bahai wngjak, omo hai culture no chwng change khaiwi chwng bo alka state ni je North East bising tongmani hai khe chini state no bo nwng naiwani muchugo de muchukya, specially chini Tiprasa ni area bisingo. So hambai, nini comment naising tongo, nini uansukmung le twma bono twiwi.